Бон ӕмӕ рӕстӕджы фарнӕй хайджын ут эфиры нӕрадон хӕдзарадон равдыст. Абон нӕ ныхас сӕрсты санкцитӕ ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕ, цӕлхдур ӕви разӕнгардгӕнӕн фӕрӕз равзардзыстӕм ӕй нӕ рауагъды. Цалдӕр мӕйы размӕ Уӕрӕсе санкциты уацары уӕлдай тынгдӕр куы бахауд, уӕд ма йӕ цы бамбарын хъуыд, ныр алцыдӕр нӕхицӕй аразгӕ кӕй у. Чысылгай нын ӕнтысы. 2014 азӕй фӕстӕмӕ нӕ бон сси бирӕ фӕсарӕйнаг продукци бынӕттонтӕй раивын. Афтӕ ма куыстуӕттӕ дӕр ифтонг кӕнын райдыдтой уӕрӕсейаг кусӕнгӕрзтӕй. Уыдон дӕр дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн, уымӕн нӕм ис дӕнцӕг. Ӕрвылаз Мӕскуыйы вӕййы аграрон къабазы чи хъӕуы, ахӕм кусӕнгӕрзты равдыст. Къуырийы дӕргъы амалхъом адӕм зонгӕ кодтой тӕккӕ нырыккондӕр егъау техникӕимӕ. Равдысты куыстимӕ базонгӕ стӕм мах дӕр. Ӕхсызгонӕй дзы фембӕлдыстӕм нӕ республикӕйы ӕхсырыкуыстгӕнӕг заводтӕй иуы хицау Абайты Аланимӕ. Ацы машинӕ кӕны ӕртӕ куысты. Фыццаг бацӕуӕн байдайы, бацӕуӕн байдайы мӕнӕ мӕ сыхсы тӕбӕгъ, стӕй дзуад ӕхсыр ныккӕн байдайы, мӕ йӕ сӕр базилын байдайы. Ӕхсызгон куыннӕ уыд, равдысты йын йӕ продукцийы бӕрцуат куы федтам, уӕд. Абайты Алан семӕ кусы цалдӕр азы ӕмӕ гӕнӕн ис дарддӕр дӕр ӕмархайд ноджы уӕрӕхдӕр кӕй уыдзӕн. Фӕндгӕ йӕ кӕны, уый та фидӕны ӕнтыстӕн фидар бындур у. Добрый день. Добрый день. Как вам на нашем оборудовании работается? Великолепно. Равдыст Агропродмаш сарӕзтой дыууын ӕвдӕм хатт. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы раздӕр фӕсарӕйнаг кусӕнгӕрзтӕ йеддӕмӕ фенӕн ницы уыд. Ныр та дзы архайы 500 уӕрӕсейаг компанийӕ фылдӕр. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ 2014 азӕй аграрон кусӕнгӕрзтӕ чи аразы, уыдоны нымӕц ӕртӕ хатты кӕй фӕфылдӕр. Уӕрӕсейаг компанитӕм фылдӕр заказтӕ райдыдта цӕуын. Ацы аз нӕ заказтӕ фӕфылдӕр сты 5%. Кусӕнгӕрзтӕ аразӕн компаниты архайдыл санкцитӕ фӕбӕрӕг сты, уӕлдайдӕр та хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы кусӕнгӕрзтӕ чи аразы, ома мах цы бизнесы кусӕм, уыдоныл. Конкуренци кӕимӕ кодтам, уыдон та санкциты аххосӕй сӕхи иуварс айстой. Уымӕ гӕсгӕ бынӕттон кусӕнгӕрзтӕ аразӕн компанитӕм ис хорз фадат райрӕзынмӕ. Хъӕууон хӕдзарады къабазимӕ баст равдысты фӕархайынц базарады куыст чи кӕны, ахӕм адӕм дӕр. Сӕ иу, зӕгъӕм, Плиты Светлана, кусы Ирыстоны уагъд продукци Мӕскуыйы парахат кӕныныл. Ӕрбацӕуын, фенын ногӕй цы ис, цӕй тыххӕй йӕм ӕмбарон, нӕ дуканийы фылдӕр фыссынц, цӕуыл архайӕм. Равдысты фӕлгӕты экспоцентры сарӕзтой форумтӕ, семинартӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, амалхъом адӕм дзырдтой сӕ фӕлтӕрддзинады тыххӕй. Мах та уын радзурдзыстӕм нӕ республикӕйы ӕхсыры куыстуӕттӕй иу куыд арӕзтой, уый тыххӕй. Базондзыстут ма, ныры санкцитӕ йӕ фылдӕр зындзинӕдты къӕлӕтты баппӕрстой ӕви йӕ разӕнгард кӕнынц. Фӕлӕ уал уый размӕ Уыртаты Сӕрмӕт радзурдзӕн куыстуаты ифтонгдзинады тыххӕй. 2010 азы Абайты Алан снысан кодта ӕхсыры завод саразын. Фыццаг уал бацӕттӕ кодта бӕстыхай ӕмӕ кусӕнуӕттӕ ӕд кусӕнгӕрзтимӕ, ӕрбахуыдта ардӕм кусджыты, сӕ иу технолог Хъалыгаты Индирӕ. Дыууӕ азы базылдысты кусӕнуӕттӕм, кусӕнгӕрзтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ дыууын ӕртындӕсӕм азы райдыдтам кусын. Фыццаг рӕстӕджы нӕм ӕхсыр уыди иу тоны бӕрц. Куы райдыдтам кусын, уӕд нӕм ӕхсӕз хуызы продукци йеддӕмӕ нӕ уыди ӕхсыры хӕринӕгтӕ. Абон та сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Индирӕйӕн йӕ рӕстӕджы нӕ бантыст Цӕгат Ирыстоны медицинон институтмӕ бахауын. Фӕлӕ хистӕртӕ сразӕнгард кодтой Мӕскуыйы дзидза ӕмӕ ӕхсыры технологыл сахуыр кӕнын. Ӕмӕ ацыд фӕлварӕнтӕ. Уым райста стыр фӕлтӕрддзинад. Уый фӕстӕ ӕрыздӕхт республикӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынмӕ. Афтӕ куы зӕгъон, ацы фӕндаг мӕхӕдӕг равзӕрстон, ацы дӕсныйад, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ афтӕ цард рауади, ӕмӕ мын ӕй, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау снывонд кодта, цы куысты хъуамӕ кусон, зӕгъгӕ. Мӕнӕ заводы исты къуылымпыдзинӕдтӕ куы вӕййы, уӕд Индирӕ афтӕ никуы уыди, мӕ Индирӕ рацыдис ӕмӕ ныл йӕ пырх акалдта. Фӕлӕ нӕм ӕрбацӕуы, мӕ нын ӕй сабырӕй, лӕмбынӕгӕй бамбарын кӕны ӕмӕ нӕ куыст дарддӕр кӕнын райдайӕм. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ бакӕнӕм. Кӕд раздӕр ам уыд иу цыхтахсӕн кусӕнуат, уӕд абон та ӕнӕхъӕн завод. Цыхтӕн ис уазалгӕнӕнтӕ, хусгӕнӕнтӕ, алы уавӕртӕ дӕстон ӕхсырӕй цыхты алы хуызтӕ саразынӕн. Ацы холодильникы та нӕм вӕййы готовый продукция. Рацӕут. Мӕнӕй у сливочный сыр, ирон цыхт, хӕндыгы хуызӕн вӕййы. Ай та нын вӕййы сулугуни, гуырдзиаг цыхт. А фӕстаг рӕстӕг куыстуатӕн бирӕ бантыст. Зӕгъӕм, ӕхсыр цы мигӕнӕнты фӕкӕнынц, уыдон кодтой ӕлхӕнгӕ. Ныр сӕм ис сӕрмагонд кусӕнгарз. Йӕхӕдӕг дымсы бӕрцуат, ме дзаг кӕнӕ ӕхсырӕй, фӕлӕ райдайӕны афтӕ нӕ уыд. Истам фыццаг рӕстӕг иу тон ӕхсыр, ӕндӕр нӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕ дуканиты дӕр нӕма зыдтой, адӕм дӕр нӕ нӕ зыдтой. Мӕнӕ бон уыйбӕрц ауӕйгӕнӕн нӕма уыди. Рӕстӕг куыд цыди, афтӕ нӕ уже хуыздӕр дӕр зыдтой ӕмӕ ӕхсыр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын райдыдта ӕмӕ абоны бон уже 10 тоны иу суткӕмӕ бакусӕм. Ӕмӕ куы райдыдтам, уӕд ӕй кӕд иу машинӕ ласта горӕтмӕ нӕ хсыры хӕринӕгтӕ, уӕд ӕртӕккӕ 11 машинӕйы ацӕуынц горӕтмӕ, республикӕмӕ, суанг ма Южная Осетимӕ дӕр ласӕм продукци. Ӕрӕджы ма сарӕзтой, туаг ӕхсыр кӕмӕй цӕттӕ кӕной, уымӕн хицӕн кусӕнуат. Сӕйраг технолоджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ма уӕлдай ахсджиаг у куыстуаты ӕхсыры деаэратор кӕй фӕзынд, уый. Йӕ фӕрцы ӕхсырӕн йӕ хъӕхъхъагдзинад сӕфы, тӕф нал фӕкӕны, фӕлӕ йе соимӕ йӕ пайдайаг тӕпп баззайы. Бӕстыхайы тӕккӕ фарсмӕ та ма цӕуы арӕзтад, уыдзӕн дзы ног кусӕн бынӕттӕ ӕд кусӕнгӕрзтимӕ. Сӕ фӕллой ӕмӕ ӕнтыст ӕвӕлмӕцгӕ амалӕй кӕй сырӕзыд, уый йе рымбарӕм ӕмӕ сын ноджы фылдӕр бантысӕд. Уыртаты Сӕрмӕт, Гаглойты Артур, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадонӕн. Лада та бафси. Ай та мӕнӕ не склад уже мӕнӕ дуканитӕм куы фӕласын байдайынц, уӕд ам цӕттӕ кӕнынц алы 40 сахатӕй 40 сахатыл дӕр йӕ воздух чи у ивгӕ кӕны. Ацы цыхт уыйбӕрц бирӕ нӕ лӕвӕццӕг ӕрдӕг аз, фӕлӕ мӕнӕ ацы цыхтытыл сӕ уже афӕдзмӕ дыууӕ мӕйы ахӕмтӕ дӕр нӕм и, мӕнӕ адон дӕр афӕдзӕй фылдӕр лӕууынц уже. Ома цыхт цас фылдӕр фӕлӕууа, уыйас? Уас адджындӕр кӕны, хо, йӕ хабарӕй тыххӕй. Уымӕн ма уӕдӕ уыдон мӕнӕ цыхты чи бар, уыдон уыдонӕй зонысты. Мӕнӕ уже выдержка кӕуыл ахӕм цыхт афӕдзӕй уӕлӕмӕ уже нымад цӕуы. Зынаргъӕй дӕр зынаргъ у, минӕй уӕлӕмӕ у, фӕлӕ уый аргъ у. Ныртӕккӕ нӕм бирӕ цыхтытӕй мӕнӕ фӕсарӕйнаг цыхтытӕ, итальянскийтӕ, швейцарскийтӕ, алыхуызӕттӕ нӕм. Иу 20 хуызы нӕм цыхтытӕ ӕртӕккӕ. Ӕхсыр нӕ фаг кӕны Ирыстоны. Уый канд махмӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕ мӕнӕ иннӕ заводты дӕр нӕ фаг кӕны ӕхсыр ӕртӕккӕ. Мӕнӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй кусын кӕмӕ цӕуй, бакусӕнт, ӕхсыры куыст бакӕнӕд мӕ. Сынӕй мӕнӕ мах. Уыимӕ ма ныртӕккӕ хабар куыд у, дзидзайы куыст кӕнын ӕнцондӕр у, ӕмӕ фермертӕ фылдӕр кӕнынц дзидзайы куыст, куыст нӕ кӕнынц. Уымӕй цӕмӕн у ӕхсыры куыст тынг зын у кӕнӕн, уымӕн ма дзидзайӕн ма йӕ бон дӕ бон у фӕлӕууын дӕр у, ма йӕ фӕлӕ хъугты алы бон дуцын хъӕуы, алы бон дӕр ӕмӕ хъуамӕ алцыдӕр куса, мӕнӕ сахат куыд кусы, нӕ, йӕ ӕхсыры куыст дӕр афтӕ у. Йӕ йе рдуцынӕй, мӕнӕ цӕмӕй дзы дуканитӕмӕ баласай, уый тыххӕй хъуамӕ алцыдӕр бӕлвырд куса, бӕлвырд. Бӕлвырд куы нӕ куса, уӕд цы ницы рауайдзӕн. Диссаджы кусӕнуат сарӕзтай, бындур ын кӕд сӕвӕрдтай, уый кӕд уыдис? Уый уыди 2014 азы. Фыццаг хатт нӕ продукцийы уӕд рауагъта. Ома, 8 азмӕ мын афтӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы бафтыд, нӕ? Ома ма архайӕм, абон дӕр ма архайӕм. Алафӕдз дӕр нӕм цыдӕр бафтын байдайы. Ӕхсыры продукцийӕ цы ис аразӕн, алафӕдз дӕр сӕм цыдӕр бафтауын байдайӕм. Ӕмӕ дӕ архайыс, цӕмӕй фӕстейы ма баззайай, фӕлӕ... Рӕстӕгимӕ къух цӕуын хъӕуы. Мӕ алы хатт дӕр архайӕм нӕ куыстуагыл, цӕмӕй размӕ цӕуӕм мах дӕр мӕнӕ иннӕ заводтӕ куыд цӕуынц, афтӕ. Размӕ хуымӕтӕг къухфӕллойӕн ацӕудзынӕ, хъӕуы дзы кусӕнгӕрзтӕ уынӕм, ифтонг дын у, стыр бирӕ мигӕнӕнтӕ дзы ис, уыдон сты фӕсарӕйнаг ӕви бынӕттон. Мӕнӕй размӕ Мӕскуыйы куы фембӕлдыстӕм, уӕд дӕ федтон, ды бынӕттон кусӕнгӕрзтӕ агуырдтай, уый цӕмӕ гӕсгӕ? Сӕрӕй дӕр, ӕппӕты сӕрӕй дӕр, мах нӕ сывӕрдтам нӕ куыст афтӕ, цӕмӕй нӕ кусӕнгӕрзтӕ иууылдӕр Уӕрӕсейы цы заводтӕй, уыдонӕй кусӕм афтӕ. Цӕмӕн уый зоныс? Уымӕн ма йе рфӕсарӕн куы балхӕнай, уӕд сӕтгӕ алы дзаума дӕр кӕны нӕ, цӕмӕй йын исты балхӕна, уый мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, хъӕуы. Махӕн ӕртӕккӕ нӕ завод афтӕ бӕстон кусынц, мӕнӕ ацы оборудование нӕ, мӕ дзы ницы уӕлдай, цы фӕсарӕйнаг уа, цы мӕнӕ нӕхи паддзахады уагъд заводтӕй, уый. Мӕ архайӕм иууылдӕр махмӕ цыдӕриддӕр и, уыдон сты мӕнӕ нӕ паддзахады заводтӕй. Ома патриот дӕр дӕ, нӕ? Уӕдӕ уый дӕр ма дзы. Уымӕн ма куыд уый зоныс? Ам, ам сӕ куы нӕ балхӕнӕм, нӕ, ӕвзы кусӕнгӕрзтӕ нӕ, уыдоны дӕр цӕрын хъӕуы. Афтӕ нӕ цадӕм дзы кусы, уыдон дӕр цӕрын нӕ хъӕуы мӕн. Дзы уӕлдай та ницы. Мӕнӕ мах куысты, мӕнӕ кӕйдӕр загъдайӕр мах мӕ космосмӕ нӕ тӕхӕм иу нӕ кӕнӕм, нӕ ма махӕн цы куыст кӕнӕм, фаг нын у, мӕнӕ ам цы уадзынц, мӕнӕ нӕ паддзахады цы уадзынц, хай нын уӕлдай фаг дӕр у. Зӕгъ-ма уӕдӕ, санкцитӕ цыппӕрдӕсӕм азы фӕзындысты, уӕд ды сарӕзтай дӕ куыстуат, нӕ? Фӕлӕ уӕдӕй абонмӕ махӕн нӕ бон сси хи продукци уадзын дӕр, хӕрзхъӕд хи продукци. Уыимӕ та ныртӕккӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр мӕнӕ дӕхӕдӕг ӕй загътай, нӕ? Санкцитӕ дӕ куыстыл фӕбӕрӕг сты, бахъыгдардтой дӕ ӕви Нӕ, махӕн нӕ куыстыл вообще уыцы хабӕрттӕ ницы бахъыгдардтой ӕппындӕр. Ӕппындӕр ницы. Уымӕн ма ӕхсыр дӕр хом, кӕйдӕр загъдау, махмӕ нӕхимӕ нӕй фермӕ, фӕлӕ цадӕмӕ исӕм, нӕ уыцы ӕхсыр дӕр ардыгӕй исӕм, мӕнӕ нӕ, нӕ фермертӕй, нӕ алыварс фермӕтӕй уырдыгӕй исӕм ӕхсыр. Мӕнӕ кусӕнгӕрзтӕ цы хъӕуы, уый дӕр иууылдӕр балхӕнын байдайӕм, мӕнӕ нӕхи, нӕхи производство, мӕнӕ Уӕрӕсейы кӕй аразынц, уыдон. Хаттӕй-хатт рабӕрӕг вӕййы, зӕгъгӕ, кӕцыдӕр фермӕйы фос фӕрынчын ис. Цӕмӕй ахӕм ӕхсыр сымахмӕ ма бахауа, цал хатты йӕ сбӕлвырд кӕнут йӕ хӕрзхъӕддзинад? Фыццаг райдайы ветеринары фермӕйы, нӕ фыццаг. Уый, уый раттын байдайы справкӕ фермер. Уый дӕр, уый дӕр ӕм хъуамӕ кӕса. Фӕлӕ уже ӕхсыр ардӕм куы рбахӕццӕ вӕййын байдайы, уӕд нӕм ис дыууӕ лабораторийы нӕм и. Мӕ куыддӕр мӕ нӕ зӕрдӕхсайгӕ у, афтӕ куыддӕр лаборанттӕ, уыдонӕн сӕ куыст у. Мӕ куыддӕр йе йӕ тӕф сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, уыдон уже зонынц ӕхсыримӕ куыст. Уӕдӕй сӕвӕрын байдайынц, пасефтеттӕй сӕвӕрын байдайынц, ме сбӕрӕг кӕнын байдайынц. Уӕлдайдӕр тӕккӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ иртаг кӕнӕ ӕмӕ уайтагъддӕр сбӕрӕг кӕндзӕни ӕхсыры хъӕд. Мӕ дзы цы и, мӕ дзы антибиотик и, мӕ дзы нӕй, мӕ хъуымызӕй ӕндӕр иуылдӕр. Ды дӕхӕдӕг ӕхсыры продукци уарзыс? Ӕз ӕхсыры продукци уарзын, ну, цыхтӕй мын бафсис нӕй, сметанӕй мын бафсис нӕй, кефирӕй мын бафсис нӕй. Ӕхсыры бӕрц нӕ нуазын, фӕлӕ хӕрын ӕхсыры чи у, мӕнӕ творогӕй ӕндӕр уыдоны нӕ. Ӕмӕ дӕ къух дӕр уый тыххӕй ӕрвӕрдтай, ома продукцийӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад хорз кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй алы мигӕнӕны продукци кӕм вӕййы, бӕрцгӕнӕн, уым ис дӕ къухывӕрд. Уый уымӕ гӕсгӕ. Ууыл дӕр мӕнӕ уже кусын куы райдыдтам, мӕ упаковкӕйы хабӕрттӕ кодтам, уӕд мӕ сӕры бирӕ цыдӕр хъуыдытӕ уыди, зӕгъгӕ, адӕм мыл куыд баууӕндой, зӕгъгӕ, цы дзы хъуамӕ ныффыссон, нӕ мӕ мыл цӕмӕй адӕм баууӕндой. Ӕмӕ хой дӕр гъеуӕд мӕ сӕрмӕ ӕрцыди хӕусы ныхас, зӕгъгӕ, цӕмӕй бӕлвырд уӕддӕр адӕймаг куы балхӕна, нӕ, йе хсыр уа, йе кефиро, мӕ дзы фыст куы бӕлвырд адӕймаг, зӕгъгӕ, дзуапп хӕссы, дзуапп йӕ цы продукци рауагътам, ӕмӕ гӕсгӕ хорз хъуыды уыди мӕ адӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ныфс у, уый. Хӕуз ахӕм фыст дзы кӕй у, уый. Стӕй уӕд лӕг цӕуылты фӕхъуыды кӕны, зоныс. Лӕг уӕддӕр ын усмӕ дӕр кӕм цӕрдзӕни мӕ. Исты хорздзинад куы саразай, нӕ, уӕд дӕхицӕн дӕр ӕхсызгон нӕ уыдзӕни, дӕ кӕстӕртӕн, дӕ хиуӕттӕн. Лӕг бирӕ цалдӕрты фӕхъуыды кӕнын байдайы. Психологтӕ афтӕ зӕгъынц, адӕймаг йӕ куысты мидӕг бӕрзонд къӕпхӕнмӕ куы схиза, уӕддӕр дзы хъуамӕ ма рлӕууа, фӕлӕ парахатдӕр кӕна, стӕй хуыздӕрыл архайа кусын. Уымӕн ӕмӕ ды ног цехтӕ аразыс. Ныронг цавӕр продукци, цал хуызы продукци уадзыс ӕмӕ ма ныр сӕм цы бафтдзӕнис? Мӕнӕ сӕрӕй кусын куы райдыдтам сӕрӕй, уӕд нӕ зӕрды уыди ӕрмӕстдӕр уадзӕн ӕхсыр, къӕдор, кефир ӕмӕ сметана, ӕхсыры сӕртӕ. Стӕй уӕд уым ӕрцыдыстӕм мӕ цыхты цех куы нӕ сарӕзтаиккам, уӕд хъуыддаг афтӕ у, сӕрдыгон ӕхсыр бирӕ и, зымӕгон та нӕй. Мӕ сӕрдыгон та не хсыр цы фӕкодтаиккам, нӕ зыдтам мӕ. Уый тыххӕй сӕрмагондӕй сарӕзтам цыхты цех. Мӕ цыхт кӕнын дӕр райдыдтам. Стӕй уже райдыдтам мӕнӕ йогурттӕ кӕнын, йогурттӕ кӕй хонынц, уый. Стӕй уӕд райдыдтам мӕнӕ адджын къӕдор чи у, адджын къӕдор, ахӕм кӕнын дӕр райдыдтам. Мӕ афтӕ сабыргай афӕдзӕй-афӕдзмӕ хъуамӕ исты бафтауӕм. Хӕрзынӕрджытӕ рауагътам мӕнӕ плавленый сыр. Хой дӕр дыууӕртӕ хатты скодтам, архайӕм ыл, цӕмӕй нын хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна ӕмӕ уымӕн мӕ уӕддӕр куыддӕр сӕрӕй куы райдайыс кусын, уӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ куыст фӕхуыздӕр кӕной, дӕ продукци фӕхуыздӕр кӕной. Мах ууыл архайӕм. Нырма дӕм цавӕр ныфсытӕ ис фидӕнмӕ? Мӕнӕ аразут ног цех, уым цы уыдзӕн? Уый мӕ фӕнды гыццыл ӕгӕр къуындӕг бынат нын у, цӕмӕй гыццыл рапорохат кӕнӕм нӕ кусӕн бынат. Нӕ мӕм гыццыл базмӕлӕнтӕ куы нӕ уа, уӕд, уӕд зын кусӕн у. Мӕ ма нӕ фӕнддзӕни уымӕн ма, мыййаг, хуыздӕр кусын кӕд райдайӕм, та ма исты ног продукцитӕ рауагътам ма. Уол архайӕм. Ома, уый уым дӕр ног кусӕнгӕрзтӕ ифтонг уыдзысты? Уым дӕр, о, фӕнды мӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ, мӕнӕ ацы къӕдоргӕнгӕ нӕ, уым лӕгдых дзы бирӕ и. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй автоматизировать скӕнӕм сабыргай. Мӕ хӕвдон лорхай ныртӕккӕ, цӕмӕй адӕмӕн дӕр сӕ куыст гыццыл фенцондӕр кӕнӕм. Мӕ мӕ уӕззау куыст у. Уӕвгӕ та дӕм цал адӕймаджы кусы? 45 адӕймаджы, ӕвӕццӕгӕн. Куы райдыдтат, уӕд та цал уыдысты? Уӕд та уыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу аст лӕгӕй. Афтӕмӕй ма сабыргай, сабыргай. Мах ма мӕнӕ дуканитӕм чи ласы, уыдон дӕр нӕхъӕн командӕ сты. Уымӕн ма 10 машинӕ нӕм нӕхи машинӕтӕй мӕнӕ продукти чи ласы дуканитӕм, ахӕмтӕ. Стӕй ма уӕд мӕнӕ уӕй чи кӕны, уыдон дӕр ма. Мызд афойнадыл исынц алцыдӕр? Алцыдӕр афойнадыл, уӕдӕ. Махмӕ бирӕ ис, мӕнӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн не рбацӕуы кусынмӕ, фӕлӕ фӕсамбондӕнц, фӕлӕ йе бынат куы нӕ уа кусынмӕ, нӕ уый цӕугӕ нӕм арӕх кӕнынц, цӕмӕй мӕ куыстмӕ сӕ райсӕм. Фӕлӕ О, йӕ нӕм ахӕмтӕ имӕ, мӕнӕ фыццаг бон чи рбацыди, нӕ, мӕ мӕнӕ абоны бонмӕ кусынц. Социалон пакет кӕй хонынц, уыдон дӕр ифтонг сты? Алцыдӕр, алцыдӕр, о. Бузныг дын, Алан, стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ дын дӕ къухы бафтыдис аст азмӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджыдӕр рӕзай, мах та сын ӕвдисӕн уыдзыстӕм. Стыр бузныг, стыр бузныг, стыр бузныг. Цы дур не змӕлы, хъуына дӕр ууыл хӕцы. Куыд федтам, афтӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ республикӕйы фӕзынд хӕрзхъӕд продукци аразӕг куыстуат. Ифтонг у нӕхи бӕстӕйы конд кусӕнгӕрзтӕй ӕмӕ уымӕй йӕ продукци нӕ фӕцауддӕр. Уадзынц, фӕлхасгӕнӕджы зӕрдӕмӕ чи фӕцыд ӕмӕ дуканиты тӕрхӕджытыл бирӕ чи нӕ афӕстиат вӕййы, ахӕм урсаг. Фӕллой кӕнут, зындзинӕдтӕй ма тӕрсут ӕмӕ уӕд куысты бӕркадӕн ныккӕнӕн дӕр нӕ уыдзӕн. Хъӕздыг ут ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.